alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Rohingyalla ekkán beci zoruriya hóbor, statement message. Ze message zan fottí uggwá Rohingya ttu zanon sa ar fúnon sa. Te yián ziba Rohingya Solidarity Organization asé, ibá loiyóre ziba Mog bagi asé, Arakan Army hoó de ibá eriya. Te ibá loiyóre ziyán ekkán ki goijjé, statement ziba agreement goijjé, ibá yián ekkán fura Rohingya ttu yián beci zoruriya buzón sa. Kiyán hoilé yiánor mazé húdu kessú ki asé de, há, iín modin, proof iín modin buzá za de. Ziba Rohingya Solidarity Organization RSO ibá añárar Rohingya zatilla, Rohingya community lla, Rohingya somazolla ki goríbo de, há, yián to esposto bábe onora buzi fariba. Ar yián esposto bábe buzá za. Toi yián mazé hoó de, NUG အစိုးရ ရခိုင် from Bangladesh နိုင်ငံအတွင်း ရခိုင်တပ်တော် AA နဲ့ ရိုဟင်ဂျာ RSO အဖွဲ့တို့ တွေ့ဆုံခြင်း သဘောတူညီမှုများ။ Toi NUG government or ziba icára mozin, request mozin Bangladecor bútore, Rakhine State or ziba Mog bagi asé, ibá loiyóre RSO, iya, ibá loiyóre uggwá agreement ot ar fóñiccé hoó de eriya. Te yiánor mazé hotá rikká goijjé, giya no gore, hozon manúic dol óiye, hon zaga mazé goijjé, hín din begin hoiyé. Te yián Burmese mazé no forir. Te yián hoó de 5 tarík October 2022 or mazé goijjé. Ziba meeting goijjé Bangladecor Bandorbonor mazé. Te Mog bagittú yó de ar itarar torfóttu de Mog party ttu ki hoiyé ki goijjé. Ziba RSO ibá goijjé de ibár purpose, ibár moksod yián ki yián onora fori, mani buzái dir, onora translate gorí dir. Yián mazé hoó de ziba Mog bagi asé, ibár átor mazé, Mog bagir átor mazé ziba RSO, Rohingya Solidarity Organization asé, ibáye Rohingya ókkolore Mog bagir átor mazé di félaibolla sar, mane repatriation olla Mog bagir átor mazé di félaibolla sar. Te itara buzé de, RSO ókkole buzé de, ziba Mog bagi asé, ibá bortoman Arakanor mazé laisi, itara hókumot ói giyói, asura ói giyói. Te itarare mane biccác gorí ar mane itara ki gorer, di félaibolla ki goijjé. Ar itara loi alliance banai, itara loiyóre fuadi ham goríbolla Mog bagir loiyóre. Te yián mazé ekkán arekkán beci zoruriya important note leké de, yián mazé hoó de ekkán yián nan ki gorí dir. Hoó de အကူအညီပေးနေထိုင်ခွင့်။ Hoó de mani yián leké de yián añára fottí zonttu buzá foribó, yián zana foribó. Kiyán hoilé, yián mani ziyán haré hoó de, mani abar ulda zaga di bosobas goríbolla ki dibolla, mani ezin dibolla hoó de, allow goríbolla. Te iín añára óiye de ki, ziyán, yián halla leké de, yián leké de halla hoilé, zara niki dec ekkánottún yáto Bormattún zara crime gorí, zulum gorí, hono ekkán hosúri gorí dagói, bout deri ói zagói, Bormattún dhop re ói zagói, mani haçi bagi ói zagói. Te hítaralla yián leké de. Te añára ziyán yián mozin buzá de, zin statement leké, statement ma agreement ma goijjé, zin RSO r ki ókkol asé, leader, neta keta ókkol, ei Bangladecor mazé Rohingya koumore, koumor nam diyóre Rohingya koumor nam besi besi hoto bosór, 30 bosór asé. Ei itara iín beggín óde óde dhop re óiye de ki ókkol manúic óiye óibo, toi hísabe itara agreement ma leké de, အကူအညီပေးနေထိုင်ခွင့်။ Óde mani ki abar ulda táibolla abar wafes zaga mazé, nizor zaga mazé táibolla mani ki ezin dibo hoó de, allow goríbo hoó de yián. Toi añára ki dui lombor ma buzá foredde, añára itara mani yián ma buzá de, itara to mani yián modin buzá de, itara iín Borma mazé zin dhop re ókkol bagi ói giyé, itara bout crime ókkol, zulum, naingari, political ara de, bout dile ki ókkol asé, oforad goré de, hín gorí de, asé de, héilla manúic óibo, zin statement ma accíl RSO r torfóttun, te héilla manúic goijjé de. Te hísabe híyanor babote ki itara gurutto mani zoruriya ki diye. Te kintu arekkán nombor, dui lombor mazé añára to buzá foredde, añára to hono Bormattún zulum, Bormare zulum gorí aiccí no, Borma to hono ekkán crime gorí aiccí no. Toi añára bolke Bormar Mog bagi zin loiyóre, itara RSO ókkole zin loiyóre ki milaiye, át milaiyóre Rohingyare gosá dibolla sar kessú sára. Toi hín loiyóre Bormar zalem hókumot loi miliyóre añára Rohingya koumore ki goijjé de, añárar uore, Rohingyar uore crime goijjé de, Rohingyar uore zulum goijjé de. Toi yián ekkán añára koumottún beci ki gora foribo, zana foribo. Añára hono crime gorí aiccí de no, zulum gorí aiccí de no, bolke añárare tara Mog bagi loiyóre, zin 969 accíl de, hó, in area itara beggín miliyóre, military loi, government loi mili añárar uore zulum goijjé. Toi itara miliyóre añárare zulum goríyóre eçé niyala di Bangladecor mazé ki gorí diye. Toi añára decor mazé añárar odhikar loi, right loi, ende Mog bagir, Mog bagi hoó de ibá ki, Mog bagi tara añárar decor mazé añára ende Mog bagi loi hono pete no gore. Toi itara zara añárare zulum goijjé, itarar loiyóre abar agreement gorer, aró agreement gorer de héçe leker de, zara mani အကူအညီပေးနေထိုင်ခွင့် hoó de híyano leker. Toi itara ziba munafiki asé, ibá to pablikor muúntu no aigiyói, kiyá hoilé ibá to agor Rohingyar furan baf óla no, ibá to e zugor ibá ziba generation asé Rohingyar, to ibá bekuf no, ar ibá añdá no, itarar batfari, itarar munafiki dóra háiye koumor muúntu, to itara koum loi hono illa sar me hono kéla no faribo. Toi ítara mone goijjé de zibá ehón Rohingya generation asé, ibáye ítarar in drama, ítarar hypocrisy, mani ítarar bondami zin koumor loi batfari gorér, in no buzé buli thaijjé. Toi ítara zibá Rohingya koumolla, Rohingya koumore Mobbair hátot maga sai dibolla sar, ar ibá agreement goijjé de ibá mozin military loi NUG loi ero. Toi yiánottu esposto clearly ibá promanito buzá zade, sabut loi buzá zade, ítara Rohingya koumolla hottór hóti goríbolla sar. Ar yián onora beggín fottí eggúa maincé yián foríle buzí faribá. Toi yiánottún buzá zade ítara zibá alliance óiyoré zibá Mog bagi zibá Arakan Army, a terrorist group zibá e military loi fúañti ham goijjé Rohingya generation or mazé. Toi ítara NUG Mog bagi military iín loi ítara zibá Rohingya repatriation olla Mog bagi loi ham gorí zar. Te alliance boniyoré ki gorí zar. Te yiánottu esposto clearly buzá zade ítarar hypocrisy, ítarar mani munafiki, yián clearly yiánottún dahá zar. Toi onora aró yián cúndor gorí fori sailé onora buzí faribá ítara ki goittó saádde Rohingya koumolla.